Bo ja dla większości Państwa jestem osobą całkowicie nieznaną. Poza tym, że zostałam poproszona i zaproszona przez mojego ukochanego profesora, pana Aleksandra. Znam również Wenancjusza i oczywiście cudowną Anię. I ja nie jestem również aktorką, chociaż to było zawsze moje największe marzenie i ono zawsze będzie chyba nie do końca spełnione. Ja po prostu jestem korpobiurwą. Jak nie wstydzę się tego mówić wszem i wobec, tak, pracuję w biurze, gwałcę swoją osobowość, jak zawsze mawiali moi profesorowie w szkole. Szczęsna, ty nigdy w biurze nie wytrzymasz. No i ja już tak te 17 lat w tym biurze wytrzymuję. Natomiast ponieważ cały czas mnie ciągnie do teatru i do tego, żeby móc wyrazić swoje emocje, to udało mi się po latach przerwy wrócić i działam pod szyldem Domu Kultury Gliwickiego i Teatru Magazyn z panem Aleksandrem Smolińskim. Tam też wzięłam udział w paru konkursach, gdzie udało mi się zająć jakieś tam fajne miejsca. Natomiast ja jestem fanką i miłośniczką monodramów i w tych przedstawieniach czuję się najlepiej. Dzisiaj przedstawię Państwu dwa teksty. Niestety nie znam autorów, ani pana Ireneusza, ani też autorki drugiego tekstu, pani Wydry. Ale mam nadzieję, że będę miała kiedyś przyjemność oboje Państwa poznać. Ja mam trochę długi tekst, to ja sobie siądę, bo ja już mam stare nogi. Wyżej czy niżej? Jak wolisz? Niżej. Ja to kordupę jestem. Mam nadzieję, że tekstu tego nie zmiażdżę. Jako było na początku. Mom starani, pan Boczku. Jako to mógł być ta pierwsza szkryfa, którą mu postawić? Prosto mu być ona? Eli okrągło? Jakieś kryki mu mieli daszki? Jako jemu skuplować, co by ze tych szkryfów pojedynczych sowo zrychtować. Sowo, które by było i gryfne, i pasowne, a i mądre. A potem jeszcze drugie ku temu pierwszemu i trzecie, a mono i czwarte. Ani skorzy. Jako te sowa uwić ze sobą, co by zdań mądre, a istne i przydajne wynokwić. Bodaj Hemingway z 6 słów całko geschichta zrychtował, ale to był majster. Majster od słów pleceniu. Jo, bez twojego ponboczku retungu ani tego pierwszego szkryfa nie postawię. A kaj tam dopiero dłuższą sprawka zrychtować. No ale mu jeszcze ponboczku jedno staranie, ale nie większe jako te ze postawieniem tego pierwszego sowa. Bo durś mędykuja po jakiemu jomu tak richtig szrajbować. Tej rodzonej, ali wyuczonej mówię. Bo uznał chce, co chce szrajbować we tej mowie, we której mędykuja, śnia, a i rozprawią ze familią a przyjacielami. We tej kerojemi no i pierwszo, której wyuczyć się nikaj nie musiałem. Mowie moich ojców i starzyków. Mowie, kiero się słyszało z dowody i wszędy od samych narodzin. Kiero była mi jako luft i jodło. Kiero mnie piastowała i ze kierą szpacerowołek za rynka. Jak byłem bajtlem, to mi się zdało, co ino ona je, a co ki świat włony ino rozprawił. Że krom mnie nie ma żadnej inkszej. Ino jak przyjeżdżał onkel Max ze Niemiec, to się trochę dziwował. Po jakiemu on go do ciotki Eryki? No ale po raz za tej gotki
Tyż dycki poradziłech pochytać. Kej dostałech lot, to mnie posłali do Elementarschule i z tych ganz einfach świat mi się przekopyrtnął. Dyrektor wraz z rektorami dwa mi dali znać, co moja mowa je nic we wercie. Pan Zolisz! I go dali. Muterkusia wołali, co by ze mną w doma zaczyni inaczej osprawiać. 2 światy ze gadką mi się otwarły. Ty stary we doma i na placu. A ten nowy z tymi wszystkimi mądrymi książkami i gotką rektorów. W to miał prawie. Kogo miałeś słuchać? Herca Aomy? Eli rektorów. We mojej mowie szrajbowanych książek żadnych nie poradziłem znosić. Coraz więcej wele mnie było takich person, które godać po naszemu nie poradziłem. Ale nie chciałem. Musiałem szkolić się we godce, kieroboła mi tak richtig cudzo. Kiero za starego pierwej słyszałem i nowele Wulhausów, a czytałem w roztomajtych Zeitungach. To przydołek sydogowy, co ta mowa musi być ganz zacna. Endlich ta cudzo mowa zaczęła wypierać ta istno ze mojego mamlasiastego żywobycia. Myślałem, co tak teraz to już musi ostać. Teraz mam już swoje lata po boczku i już żaden mi nie może nakozać, jako ją mam godać. Ale oto dołeś mi po boczku ta zwola na szkryflanie. Powiedziałeś, oto dowom ci Bleistift mój i tinta, a heft. Tak se o tym mendykuja po boczku, niby we błoznach, no ale też skąd by mi to tak łoros do głowy wlazło takie pomysła? Powiedziałeś, tak mi się zdobył. Mój mały świat umiera. Musisz go opisać, zanim pojfnie do końca. Taki coś mi się zabelętało we głowie i wspomniało mi się, co Kiks skrzegł o tym śpiewał. On śpiewał o sztormach, a fabrykach, co je kajserują. A ja sobie myślę, co on też musiał od ciebie po boczku słyszeć. To samo co ja? Oto dowom ci Kiksie Hanku, grajwka do grania i organki. Jan Kiks se śpiewał o sztormach, a ja myślę w tym złą klub sztandzy. O ryczce podał z gusem i wa szpeku ze ubitą glitą. O komorze we kuchni i bąsloku ze fetem na 3 odwierku fachu we komorze. A w finsterbrecie ze zielonych kafli i chlewików we kerem miast wieprzka trzymali mnie z ujkiem koła. O tym se mendykuja, kiedy mi Kiks śpiewał. Co Śląsk umierał w biały dzień. I tak se miarkuja po boczku, co chciałbyś, co bych o tym naszrajbował. I o tym chcę szrajbować, co by ten świat nie umarł wraz z ostatnim, którego pamiętam. Ale se mendykuja, co jakby da szrajbował ino po naszemu, to cudzy nie spokopił, o czym tam stoi. Bo ciężko żeś ta nasza mowa zrychtował po boczku. Są ledwo chytą te wyrażenia, które były mi kiedyś przyrodzone, jak dychanie eli ruszanie rękami i giczałami. To, co dopiero mo powiedzieć taki auslinder, któremu wpadnie we oko umszlak ze tej książki i będzie interesantny coś niej poczytać. Weźmie, otworzy, a we pośrodku znajdzie słowa, których nie skopopi. To weźmie i frunknie tam kaś w kąt i się nikaj nie dowie, skąd my się wzięli. Jako je naszo istno geszychta i skisz, czemu tak przajamy temu gryfnemu końskowi ziemi.
Undali se będzie fosztelować, co Śląsk to są gruby, smund we lufcie, krupnioki, obszlimtane bajtle, wele klopsztangi i rube baby w zapaskach, co ciągną ino do kościoła. Toż obmyśliłech se, co początek dom we naszej mowie, ale pojszczodek już we ich gotce, co by spokopili, co by zmiarkowali se, co mamy własno geschichta, własno gotka, a i własną mentalność. Co by skapowali, po jakiemu klupie te nasze serce, serce naszej nacji i naszej ziemi. A ci, którzy to znają, którzy we tym wszystkim wzrostali, co by se wspomnieli, jakimi są bogaczami a szczęściorzami. No ale też będą tam między tymi ichnymi wyróżnieniami sowa a cokiw razy po naszemu. No bo niekierych ausdruków nie poradzi się przeciepać, zesztimować albo też podmienić. One muszą być pedziane. Ino we tej gryfnej naszej mowie, bo ino tedy są one prawe. A skąd się we tym wszystkim wzięła ta hołda? Tak po prawdzie to oni jeszcze naszrajbuja więcej kej indziej. Bo o tej naszej hołdzie w górnych by szło posprawiać godzinami. Są takie ludzie, którzy to mieszkają od małego i o mnie wiedzą. Kaj by one nie było, a ona sam je. I my dycki żyjemy we łonej cieniu. Czy się nam to podoba, czy też nie. Ona je tą tajlą naszego świata, która nam pokazuje, kim my richtig są i skąd pochodzimy. Mój ujek zawdy godał, ka jechał kaś na kole, co jak traci hołda ze oczu, to się bierze na zot. Tak se forszteluje, co idzie być na drugiej zajcie świata, kaś w Australii, ale jak już się wejrza Zasia i poradzi się uwidzieć ta hołda, to się wie, co się nie potraciło. Bo ten puklaty landschaft wskazuje nam punkt, którego się mamy trzymać, skąd się wyłazi i kaj się wraca. Punkt, który nam dawał pewność. Dziękuję, to było pierwsze. Był zdecydowanie mnie bliższy, może dlatego, że Gwara Śląska jest mi też bliska. Przedstawię tekst pani Justyny Wydry „Śmierć na pobojowisku”, już bardziej nawiązuje do współczesności. Czy ja umieram? Zapytał. Tak, odpowiedziała śmierć. Nie ma jednak powodu do niepokoju. Mam się nie martwić tym, że za moment zabierzesz mnie z tego świata? Zburzony aż uniósł się nieco na łokciach, syknął i opadł z powrotem na młodą, pachnącą wiosną trawę. Dlaczego miałbyś się tym martwić? Czyżbyś uważał, że twój czas wciąż nie nadszedł? Chciałbym jeszcze trochę pożyć. To po co pchałeś się w sam środek wojny? Przecież wiesz chyba, że na wojnie się umiera. Ależ ja wcale nie zamierzałem tu umrzeć, wręcz przeciwnie. Chciałem coś poczuć, przeżyć prawdziwie męską przygodę. Przez chwilę być jak pierwotny łowca, postrzelać, pojeździć wozem opancerzonym, pozaczepiać miejscowe panny, nie myć się i nie golić, a poza tym pokłóciłem się z dziewczyną. Szef mnie nie doceniał i depresję miałem. Biedny chłopcze, zaśmiała się śmierć. Chciałeś się zatem zabawić, tak? Cyknąć parę fotek ze scenami masakry na Facebooka, nagrać kilka drastycznych filmików na YouTube'a? Wrócić w glorii i bohatera i żyć sobie dalej, nie myśląc o mnie zbytnio? Myślałem o tobie. O tobie i o innych ludziach, ale o nas razem nigdy. Wam się wszystkim wydaje, że jesteście nieśmiertelni.
Martwy to tamten, nigdy ja. Rozpędzacie swoje samochody do niebotycznych prędkości i liczycie na to, że nie dam się skusić? Uprawiacie sporty ekstremalne i dziwicie się, gdy tęczy ów łamie kark? Albo tak jak ty, rozpętujecie wojnę o religię, przekonania czy pieniądze i myślicie, że zabiorę tylko waszych wrogów? Nie czuję nóg, krzyknął nagle, dość płaczliwym głosem. No pewnie, że nie czujesz. Urwała ci je mina przeciwpiechotna. No dobrze, koniec tej bezproduktywnej gadki, czas się zbierać. Rusz swoją duchową dupę, że się tak wyrażę, i chodź ze mną. Przeprowadzę cię na drugą stronę i muszę wracać po kolejnego nieszczęśnika. Tamten, zdaje się, postanowił walczyć do krwi ostatniej za Boga, honor i ojczyznę. Czy jakoś tak. Tak się w tych bojach zagalopował, że stracił głowę, ale. Tak jak mówiłam, mną się nie przejmuj. Nadal nie rozumiem.